السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات سيدنا محمد وعلى آله وصحبه السابقين إلى الخيرات. أما بعد، أيها الإخوة رحمكم الله، hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loni mai naripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sibawa tanriallupai massalawa masse lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Hadirin sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya lanjut, dari lubuk hati yang paling dalam, saya mengajak kita semua membacakan Suratul Fatihah kepada seluruh orang tua kita, wabil khusus yang telah merintis pembangunan masjid ini semuanya, dan wabil khusus lagi kepada saudara kami, sahabat kami, Bapak Haji Ilham Muin. على هذه النية لله لهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. عليهم ولا الضالين. Amin. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kitab Nasaihul Ibad karangan Asy-Syaikh Muhammad Nawawi Al-Jawi Al-Bantani, seorang ulama Nusantara, seorang ulama Indonesia yang mukim di Jazirah Arabia, yang kemudian sangat terkenal seantero dunia karena keilmuannya. Beliau adalah orang Indonesia. Dalam kitab tersebut, beliau menyampaikan bahwa suatu ketika Nabiullah Ibrahim alaihissalam pernah ditanya oleh umatnya, "بأي شيء اتخذك الله خليلا؟" Wahai Nabi Ibrahim, apa yang menyebabkan Anda itu kemudian dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Khalilullah, orang yang dekat dengan Allah. Kalau bahasa sederhananya, Khalilullah adalah sahabatnya Allah. Dan Nabi Ibrahim dalam konteks kenabian dan kerasulan menduduki ranking kedua setelah Nabi kita yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang diberi gelar dengan Habibullah, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau tau ripojinna Fuang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, ada salawat yang paling afdal, yang mulia, malebbi napagguruakki Nabitta, iyanaritu, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Ibrahim." Hadirin sekalian yang sama berbahagia. Ya, saya juga mencoba menyelingi dengan bahasa Bugis. Namuni dena sikenna ladda bahasa Ugi'na idi to Baranti'e. Nasaba to Penrang iya malamba-lamba cedde bicarakku. Sikamponna ka amurewe, pa KUA Watsid, Watan Sidenreng. Aga passabareng, e Nabi Allah, nariasakki Khalilullah? Nabi Ibrahim menjawab, "Bisalasati asya." Kira-kira ampeiro Fuang Allah Ta'ala nalantika, napancajika Fuang Allah Ta'ala Khalilullah. Sebagaimana firman Tuhan, "Wattakhazallahu Ibrahima khalila." Bisalasati asya, kira-kira engka tellu passabaranna. Yang pertama, ittahasa amrallahi ala amri ghairihi. Ikhtartu amrallahi ala amri ghairihi. Saya mendahulukan segala perintah Allah daripada perintah yang lain. Upaddioloi sining engkae taggettu sibawa Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Saya selalu memprioritaskan, kata Nabi Ibrahim, kepentingan Allah daripada kepentingan yang lain, termasuk kepentingan diri saya dan keluarga saya. Maka dalam sejarah yang sangat terkenal, Nabi Ibrahim, dan ini menjadi kegiatan kita, napak tilas kita ketika melaksanakan ibadah haji, salah satu ibadah yang kita lakukan adalah ibadah kurban. Dan sangat terkenal Nabi Ibrahim menyembelih anaknya Ismail alaihissalam, sekalipun kemudian digantikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sembelihan yang besar. Itu salah satu contoh, dan banyak contoh yang lain. Hadirin sekalian yang sama berbahagia, ternyata idi umatna Nabi Muhammad, jamaah Masjid Nurut Tarbiyah juga bisa berpotensi menjadi ikhtartu amrallahi ala amri ghairihi, mendahulukan kepentingan Allah daripada kepentingan yang lain. Salah satu contohnya, kita laksanakan salat subuh. Padahal siagai egana siji selletta, apalagi lalenna uleng Ramalang, mabiasai narekko purani manre dinnari, makan sahur, dilanjutkan dengan tidur. Bahkan engka biasa anggota makkeda, "Naumus saim ibadah." Naseng Nabitta, tinrona to mappuasae mancajiwi pakkasiang. Tapi matinroi mappammula subuh lattu magaribi. Lennye'i sempajangnge. Ya, bukan seperti itu yang diinginkan oleh sabda Rasul tersebut, tapi tidurlah secukupnya. Dan hadirin sekalian, engka kita tongengngi sempajang subuh e luar biasa. Ini berarti kita meninggalkan segala aktivitas kita. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal isya'a fi jama'atin faka'annama qamal laila nisfah." Nigi-nigi tau massempajang Isa nasibawai berejama. Nasibawai berejama, naseng Nabitta, padai narekko massempajangngi sipolo wenni. Salat setengah malam berturut-turut. Dan yang lebih hebatnya lagi, "Wa man shalla subha fi jama'atin faka'annama shallal laila kullah." Nanigi-nigi tau tettongengngi sempajang subue rigau engkana mabberejama. Ya, dalam keadaan berjamaah seperti kita subuh hari ini, naseng Nabitta padai narekko massempajangngi puppu wenni, salat satu malam lamanya. Pahalanya seperti itu. Karena salat menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling berat sesungguhnya dikerjakan oleh umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah salat subuh. Bahkan Buya Hamka pernah mengatakan, "Kalau Anda ingin melihat umat Islam, narekko meloki mitai sellengnge, Niga yaseng selleng laoki ri masigi'e pada saat salat Idul Fitri dan salat Idul Adha. Itu umat Islam, manessai selleng. Mappuasa togi, temmappuasa togi, pasti lao massempajang Idul Fitri. Bahkan mabiasa, tania ko baranti, iyaro to de'e mappuasa mariolo lao massempajang Idul Fitri. Itu umat Islam. Tapi makkedai Buya Hamka, narekko meloki mitai to mitau'e sibawa mateppe'e lao ri Fuang Allah Ta'ala, mattongeng-tongeng ri lalenna Fuang Allah Ta'ala, laoki mitai iyaro narekko wettunna sempajang subue ri masiji'e. Itu perbedaannya. Jadi, narekko engka to massempajang subuh, insya Allah dijamin oleh Allah dan Rasulnya sebagai atanna Fuang Allah Ta'ala, matau ello ri alena sibawa mateppe. Hadirin sekalian yang sama berbahagia. Ramadan juga mengajarkan kepada kita puasa itu juga ikhtartu amrallahi ala amri ghairihi. Itettangengngi sininna weddingnge maddusa puasa, namuni makessing anrewe inungengnge ri bolata. Kita tinggalkan semua itu. Kemudian Nabi juga mengajarkan doa kepada Siti Aisyah, istrinya yang tercinta. Ketika Aisyah bertanya, "Wahai Rasul, aga kira-kira parillo doangeng makessing ubaca narekko engkai Lailatul Qadar atau ri wettunna uleng Ramalang?" Makkedai Nabitta, "Quli, wahai istriku, tabacai, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Kalau berjamaah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sempurnanya adalah, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Makkibettuangngi makkeda, "Ya Allah, Allahumma innaka afuwun, sesungguhnya Engkau Maha Pemaaf, tuhibbul afwa, suka memaafkan orang, fa'fu anna, maka maafkanlah kami." Hadirin sekalian yang sama berbahagia, ini doa, doa yang sangat populer. Bahkan ananae napala manengi. Dan ternyata doa ini hanya dikhususkan pada saat bulan suci Ramadan, sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut. Dan doa ini tidak mesti ibacai narekko mattarawe tauwe. Ya kan, biasa antara rakaat selanjutnya itu dibaca ini, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Tapi di mana saja doa ini kita bisa baca selama dalam bulan suci Ramadan. Dengan catatan yang penting tempat itu adalah tempat yang bersih. Saya misalnya dari Pangkajene ke sini naik mobil. Ya, di atas mobil tidak apa-apa dibaca itu, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ibu-ibu yang sedang menggoreng masakan, jenno manu, jenno bale, dan seterusnya, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Mauki tidur, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Pak KUA kalau tidak ada, tidak sementara menikahkan, duduk-duduk ki di kantor, bisa bahasa, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa," di mana saja boleh dibaca, yang penting catatannya tempat itu mapaccingi pole ri kotorangnge sibawa najis, dan seterusnya. Hadirin sekalian yang sama berbahagia. Selanjutnya, yang kedua, "Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li." Kata Nabi Ibrahim, "Saya tidak pernah merasa khawatir. Apapun yang diberikan Allah kepada saya, saya terima dengan sebaik-baiknya, dengan lapang dada." Agi-agi nawerengnga Fuang Allah Ta'ala. Nyameng togi, sussa togi, naseng Nabi Ibrahim, utarimai sibawa madeceng. Itu rasa tawakkalnya Nabi Ibrahim. Dan ini juga, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dimiliki oleh umatnya, termasuk umatnya Nabi Muhammad di Baranti ini. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min." Sungguh saya sangat kagum. Mario rennuka mitai iyaro to matteppe'e. "Inna amrahu kullahu khair." Sininna jama-jamanna mancaji decengngi lao ri alena. Walaisa zaka illa lil mu'min, dan itu tidak mungkin terjadi, tidak mungkin dimiliki sangadinna atanna mi Fuang Allah Ta'ala mateppe'e lao ri alena. Apa itu? In asabathu sarra'a syakara. Narekko naseng Nabitta, iyero ummakku nakennai nyameng, diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sukkuru'i. Fakana khairul lahu, maka itu nikmat dengan disyukuri, kata Nabi, menjadi kebaikan bagi umatku. Sebaliknya, wa in asabathu darra'a sabara fakana khairul lahu. Narekko riwerengngi paccoba, riwerengngi abala pole ri Fuang Allah Ta'ala, sabbara'i. Naseng Nabitta, fakana khairul lahu, nasaba riwerengngi abala, paccoba, sussa pole ri Fuang Allah Ta'ala, nasibawai sabbara, mancaji deceng toi lao ri alena. Jadi idi umma'na Nabitta, nyameng togi, sussa togi, mancaji decengngi lao ri aleta. Nasaba iyetu jama-jamangnge ri lino, Bapak Ibu sekalian, duami. Narekko tania nyameng, sussa. Ko purasi masussa, manyamessi. Dan tidak ada orang di dunia ini manyameng matteru-teru. De'ga to kira-kira atanna Fuang Allah Ta'ala masussa matteru-teru. Namuni pekko sogi'na tauwe, matanre pangka'na, dan seterusnya, tidak mungkin orang kaya yang orang tinggi pangkatnya itu toli manyameng nyawana pappineddinna. Pasti engka sewwa wettu namasussa pappineddinna, masussa atuo-tuongenna. Nasaba mega to tau sogi, mega dui'na, tapi karena penyakitnya dilarang makan yang enak-enak. Sementara iyaro to masussae belum tentu masussa matteru-teru. Mohon maaf Bapak Ibu sekalian, saya biasa ke Senggol di Parepare. Saya lihat saudara-saudara kita tukang becak. Iritai mungkin secara sepintas, saya bukan apa merendahkan pekerjaan tukang becak. Saya, seperti contoh ini saja. Kira-kira saya biasa lihat mereka kalau tidak ada penumpangnya, mereka berdampingan di situ di atas becaknya, mereka bercanda, maloppo moto cawana. Pada ko dega sussana, bahkan saya lihat saudara-saudara kita tersebut, narekko meloi matinro tudang bawammi sanre ko becakna mangngorro. Ini kalau kita lihat mungkin orang kaya melihat mereka ini orang susah. Tapi ternyata kalau kita lihat manyameng muto pappineddinna, meloi matinro, matinro, meloi micawa, micawa. Sementara ada orang mungkin kamarnya ber-AC, spring bednya tiga lapis, tapi nakennai aga istilahna insomnia, de nulle matinroe. Jadi itu de gaga nyameng matteru-teru, de gaga sussa matteru-teru, karena memang dunia ini adalah tempatnya ujian dan cobaan. Yang terakhir, hadirin sekalian, yang ketiga, menurut Nabi Ibrahim, "Wa ma ta'asyaitu wa ma ta'azzaitu illa ma'ad daif." Saya, kata Nabi Ibrahim, tidak pernah makan kecuali bersama dengan tamu. Itu bolana Nabi Ibrahim menurut sejarah, empat pintunya menghadap utara, selatan, barat, dan timur. Dari arah mana saja orang boleh masuk. Narekko engka toanana tamunna Nabi Ibrahim, pasti diajak makan dan disembelihkan seekor kambing. Nasaba Nabi Ibrahim pakkampi bembe. Mega, banyak ternaknya. Pada tomma idi to Sidenrengnge, to Baranti'e. Yang saya pernah bilang, yaitu to Baranti'e, to Sidenrengnge makeddo bicaranna. De napada idi to Punniae, pada more malamba-lamba ki cedde, mapai. Nasengnge tauwe ilebbirangngi nacairi to Bone daripada nacolowo to Sidenreng. Tapi makkada tosa kaiya tongengngi makeddo bicaranna to Baranti'e, tapi temmaka kessing atinna. Seperti Nabi Ibrahim, orang Sidenreng, orang Baranti, macai to Sidenrengnge, to Baranti'e, ko loki bolana, na de to manre. Tapi insya Allah, narekko tobbika matu lo bolata manre, insya Allah mohon maaf. Untuk sementara saya tolak. Itu kemurahannya Nabi Ibrahim. Dan ini juga ada pada diri umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi uleng Ramalang. Narekko engkaki masagena waramparatta, massidekkaki. Bisa menyumbang ke masjid ataukah memberikan makanan kepada fakir miskin. Nasaba idi to Penrangnge sibawa to Barantie, insya Allah de'na gaga kasi-asi. Namo to pekko kasi-asinna to Penrangnge sibawa to Barantie, insya Allah tette'i engka barra ri bolana. Ya, barra na barra, naseng to punniae. Ya. Tetapi di Pare-Pare, Pak, Bu, ya, ini fakta, saya pernah melihat, engka kasi siji selletta narekko melo'i manre, lo yolo pabbalu werre'e. Apa yang mereka kerja di situ bukan beli beras, tapi narekko engka tau melli werre, kemudian itu penjual aga senna nalitereni ero werre'na, barra'na, kemudian ada yang engka maddenna siddi togi, dua togi, tellu togi, ero kasi werre maddenna, apa, bahasa Penranna, naitte tassiddi-siddi. Pokoknya kalau ada lagi jatuh, karena orang yang beli dan menjual itu tidak lagi memungutnya. Maka iyana napasipulungnge, nappa biasa nasakko purani, Pak, ipalisuni biasa sitangnga kaca, itulah yang dibawa pulang ke rumahnya untuk dimakan bersama. Ini luar biasa, Pak. Saya kira di Baranti tidak ada seperti itu. Bahkan ada teman saudara kita, ya, di daerah lain, termasuk di Pare-Pare, narekko pura kasi massempajang subuh, loni yolo bolana to ko sogie. Aga jamanna, narekko engkani pembantunna to sogie, bawa nasi, nasi basi, nasi basi itu kemudian dibuang di tempat sampah karena tidak dibutuhkan lagi. Nasi yang sudah basi itu diambil kembali, Bapak Ibu sekalian. Apa yang dia lakukan? Nalai iyaro nanre mawarie, nappa nassoi. Dia keringkan, setelah kering, itulah yang disebut nasi aking di Jawa, kemudian dimasak kembali. Ini luar biasa, hadirin sekalian. Ramadan ini mengajarkan kepada kita kepekaan sosial. Idi to Barantie, insya Allah manassai puasata. Narekko tamani waktu subuh atau imsak, kita sudah menahan. Dan insya Allah pada saat kita berbuka, sadia manang anrewe. Bahkan luar biasanya di bulan suci Ramadan melimpah ruah makanan. Tetapi ada saudara-saudara kita yang muslim, antara sahur dengan buka pada-pada mui, nasaba degaga wedding nanre sahur, dega to kasi wedding nanre narekko buka puasai. Maka kita bersyukur di Baranti ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti itu. Maka Ramadan juga mengajarkan kepekaan sosial. Saya tutup dengan sebuah kisah. Panjang kisahnya, tapi saya batasi mungkin 3 menit. Tersebutlah dalam kitab Mukasyafatul Qulub, karangan Asy-Syaikh Imam Ghazali. Cerita ini, kisah ini populer. Tersebutlah seorang orang saleh di dalam sebuah kampung, katakanlah di Baranti, namanya Muhammad Abduh. Hamba Allah ini pokokna makessing pakkasiwianna lao ri Fuang Allah Ta'ala, de nengka natettengngi pakkasiwiangnge, sempajang tahajju'e, salat lima waktu di masjid dan seterusnya, bahkan puasa bulan suci Ramadan ditambah dengan puasa-puasa sunnah yang lain. Suatu ketika wattunna melo lo mala wai jenne massempajang tahajud, karena dulu belum ada air bor, dia ke belakang bujunna, tiba-tiba dia bertemu dengan orang yang sangat putih pakaiannya, sangat hitam rambutnya. Lalu dia bertanya, "Man anta? Siapa Anda?" Kata orang itu, "Ana malak. Saya ini malaikat." Lalu orang saleh ini bertanya kembali, "Aga tajama ko Baranti?" Makkedaro malaika'e, "De, lo massappa-sappa iyaro atanna Fuang Allah Ta'ala, nasuro kaje Fuang Allah Ta'ala catai atanna Fuang Allah Ta'ala, iyaro napoji Fuang Allah Ta'ala, ipoji tokko Fuang Allah Ta'ala, mencintai dan dicintai oleh Allah." Ye, engkani catatanna koe Muhammad Yusuf, Pak Haji Muhammad Arifin, contoh misalnya. Kenapa tidak ada namanya Idris? Ya, iya nawala contoh to. Maga dega sakku. Kenapa tidak ada namanya Idris di sini? Padahal menurut saya iyana to kaminang mega pakkasiwiakku ko Baranti, degaga to Baranti kala pakkasiwiakku. Engka tau maddoja tapi maddomeng mi iya massempajang tahajud ka. Engka tau ulan Ramalang, tang ulan Ramalang tang mappuasa. Saya berpuasa bulan suci Ramadan, bahkan saya tambah puasa sunat di luar bulan suci Ramadan. Puasa Senin Kamis tidak pernah putus. Kenapa nama saya tidak ada di sini? Ai, kira-kira salah catat ki malaikat. Tania kapang Pak Yusuf, tauki seharusnya Idris. Makkedai iro malaikat, "Mu'tazir." Tidak. Makko metto miro iyaro nasuroang Fuang Allah Ta'ala. Lalu, apa penyebabnya sehingga saya tidak tercatat sebagai orang yang mencintai dan dicintai Allah? Padahal sayalah yang paling banyak kesalehan saya, makessing pakkasiwiakku. Dan saya ini orang yang paling pintar di Baranti. Narekko engka to makkutana agama, lokko iya makkutana. Kenapa saya tidak dicatat?" Makkeda malaika'e, "E atanna, ya Abdallah, e atanna Fuang Allah Ta'ala, tongengngi makessing tahajjutta, makessing puasata, makessing sempajatta, makessing pakkasiwiatta lao ri Fuang Allah Ta'ala. Saya akui itu. Dan hari ini, subuh ini kita bertemu di tempat ini karena Anda mau salat tahajud. Tapi ketahuilah, wahai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesalehan Anda itu tidak cukup untuk Anda diangkat menjadi hamba Allah yang mencintai dan dicintai Allah." Kenapa, wahai malaikat? Karena Anda asyik beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkai bali bolata malasa, de nengka tacellengi, de nengka tasiarai, de nengka tello doangengngi, padahal taissengngi makkeda narekko engka to malasa tacellengi, tello doangengngi, sesungguhnya kata Allah dalam hadis qudsinya, "Lawajadtu zalika indi." Yang kedua, mega bali bolata narekko uleng Ramalang, samping kiri kanan bolata kasi, engka kasiasi, ada anak yatim yang butuh bantuan, butuh makanan, butuh minuman, mega wai rinung, mega anre-kanre ko bolata, bahkan biasa nasi itu Anda buang saja karena basi. Tetapi Anda tetap asyik beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rintihan orang yang lapar, rintihan orang yang sakit, desahan kelaparan, kehausan orang anak yatim yang ada di sekeliling rumahta. De nengka mana tajampangi, de manengka tabawangi kasi anre-kanre. Mannasuki majjenno, nasu palekkoki, yang Anda kirim hanya baunya, tidak pernah ada contoh sampai di samping rumahta. Terriwi iye Muhammad Abduh. Patingi, nasangnge to penrangnge karrai. Dia menangis, "Betapa ruginya saya selama ini, saya kira saya yang dicintai oleh Allah, ternyata tidak." Makkedai malaikatna Puang Allah Ta'ala, "Wahai hamba Allah, sesungguhnya Anda ini kesalehannya sudah bagus. Tetapi iyapa nasukku sempajatta, iyapa nasukku pakkasiwiatta, narekko sukku toi assisompungatta ri padatta rupa tau, de' natasisala-sala bali bolata, de' natasibombe-bombe padatta rupa tau. Nasaba engka to tau tania ko Baranti, narekko cappuni bali bolana, newa sisala, loi sappai ko simae, sappai bali bolana, newa massasa." Bukan di Baranti, di luar negeri, hadirin sekalian. Jadi, hadirin sekalian, hikmahnya bulan suci Ramadan mengajarkan kita kesalehan personal dan kesalehan sosial. Makkedai nene mallomo, neneta idi to Sidenrengnge, e kalaki, narekko de' telle mappedeceng ri padatta rupa tau, nasaba asogiretta yarega waramparatta, taro laloki massidekka makkasiwiang, nasaba cawa-cawa cabberutta sibawa ampe-ampe madecetta. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.